По поручению мэра города Грозного Кадырова Хас-Магомеда Шахмагомедовича вай гӀалахь дӀаболийна болх бу, частный секторе Ӏаш болу нахе кӀентӀара вешалкаш дӀаяхар, церан метта пластиковый мусорный бакаш хӀиттаяхар аьлла. Хаззина вай паччахьо де реза хуьлу, цунна дӀахӀоттийна гӀала хилчи, кхеш арабаьхкина кӀентӀа мусорный пакет гича, тӀевеана хьаша хилча, цунна гичи, чӀогӀа хаза ца хуьлий, вай эцу тӀехь беш болх бу, еш контроль ю, араяьхна комиссиш ю, тӀаккха бохург ца деш верг я бак ца хӀоттабеш болу нахера царна вай рамках закона бийр болуш болх бу.